Siyaphuhlisa siphethe inguqu siyalima sigweba indlala botani mawethu namkelekile kwindaba zika Dr Da. Isebe lophuhliso lwendawo ezisemaphandleni nenguqu kwimiba ephathelene nomhlaba kwezolimo neenkqubo ngokubanzi yezolimo nelaziwa ngelika Dr Da lityala imali ekuqeqeshweni kwamafama nakwiinkqubo zokufukamisa bexhobisa amafama asakhasayo ngolwazi. Kulindeleke ukuba kuxhamle amawakawaka abahlali base-Eastern Cape kuvuselelwa ngokutsha indyebo yezolimo kweli phondo. Colleges will equip unemployed graduates with specific skills to enable them to explore opportunities in the sector. In collaboration with Fort Cox Agricultural College, the department has already trained 152 unemployed agricultural graduates in training and facilitation skills. The department is committed to provide farmer training through our colleges with Fort Cox, Tadi, and Bofu Training Center. This week is our final workshop, and so far it has been great. We have learned a lot, and we are certain that this will also help us to also improve our lives as well, as we will be having our own businesses. Ikhwelo lityala mawethu masibhinqele phezulu sihambe siyokulima. Ndinithanda nonke emakhaya.